Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye eeqajunk. Li apóstol Pablo ki'aatinak chaq chirix li na'leb' a'in, li eeqajunk, ut nakooxb'oq re naq ink'a' raj taqab'aanu qe a na'leb' a'in. Naqanaw naq wan jun li taaraqoq aatin sa' tiikilal ut a'an li Qaawa' Dios. We li eeqajunk, laa'in tinq'ajkamunq, chan li Qaawa', chan sa' li hu Romanos 12, 19. Ab'anan li hu Deuteronomio, capítulo 32, versículo 35 naxye ajwi', cho'q re xkutankil li tojb'amaak, naq laa'in tink'e reeqaj li xb'aanuhomeb' ut taachalq xq'ehil li xt'anikeb'. Chalk re xkutankil li xsachikeb', chi seeb' taachalq li roso'jikeb'. Mare wan naq laa'o nakootitz' chirilb'al naq naab'al li k'a'aq re ru li ink'a' us nab'aanumank sa' xb'een li ruuchich'och' a'in. Wan naq jaljo chik ru li k'aru nab'aanumank, a' chik li tiik li xch'ool, a'an chik li naxik sa' tz'alam, naqanaw naq b'ach'inb'il aj chik ru chixjunil eb' li chaq'rab', maak'a' chik li oxloq' ut usilanb'ileb' aj chik eb' li ink'a' useb' xna'leb'. Maak'a' li chaab'ilal. K'a'ut naq nak'ulmank chixjunil a'in? Sa' xk'ab'a' naq laj awab'ejinel qe aj maak ajwi'. Maawa' jo' li Qaawa' Yos li tiik xch'ool. Ab'anan twulaq ajwi' xq'ehil naq chixjunil a'in taaraqe'q cho'q qe. Ut jo'kan naq aajel ru naq li Qaawa' Yos taaraqoq aatin sa' tiikilal. Li junjunq tixq'ajkamu jo' chan tz'aqal ru naxk'ulub' li xmaak. Naq nab'aanumank chaq junaq li maa'usilal najter, tento naq natz'ilmank rix xb'aan naq wank xchaq'rab'il. Ab'an sa' xkutankil li Qaawa' Jesús, a chaq'rab' a'in tik jaljo aj chik ru chixjunil jo' neke'xb'aanu. Ut wank chik xk'ulub' junaq li poyanam re eeqajunk, maawa' xsik'b'al li tiikilal rik'in li xchaq'rab' li Qaawa' malaj rik'in li chaq'rab', rik'in b'an li eeqajunk. Ut a'in naxk'e xna'aj li ink'a' usil na'leb', maawa' jo' naxk'ut chaq li chaq'rab' najter. Qilaq naq li Qaawa' Jesús moko yal ink'a' ta naraj naq taawanq li raqok aatin, naraj b'an naq taawanq chi tz'aqal re ru jo' naxye chaq li chaq'rab', xb'aan naq maajun raj re li poyanam truuq chi suq'iik jo' aj raqol aatin malaj jo' aj kamsinel, xb'aan naq a'an li jwal sa xb'aanunkil, ab'an moko wank ta sa' qab'een moko qak'ulub' ta laa'o reeqajunkil li maa'usilal li naqak'ul. Wi aajel ru xtiikob'resinkil junaq li b'aanuhom, chi'uxq, ab'anan chi'uxq jo' naxpatz' li chaq'rab'. Chixjunil li k'anjel a'in kanab'anb'il sa' xb'een laj raqol aatin. Li Qaawa' Jesús yoo chi qab'oqb'al arin re naq tiikaqo jo' naq li qaDios tiik ut tz'aqal re ru. A'an li naxpatz' re chixjunjunqaleb' laj paab'anel. Ut chan raj ru naq toowulaq chi xtawb'al li tiikilal a'an? Qak'ehaq reetal, li Qaawa' Yos k'ajo' naq nokooxra, moko sa' xk'ab'a' ta naq laa'o naqara, a'an b'an xb'eenwa nokooxra usta laa'o ink'a' naqara a'an. Ut jo'kan naq naxk'ut ajwi' chiqu laa'o xraab'aleb' li xik' neke'ilok qe, tijok chirixeb' li xik' neke'ilok qe, malaj li yookeb' chi taaqenk qe. Maajunwa xk'oxlankil maa'usilal chirixeb' chi moko xb'aanunkil junaq li maa'usilal reheb'. Qakanab'aq b'an sa' ruq' li Qaawa' Dios li tiik xch'ool li taaraqoq aatin sa' tiikilal. Xb'aan naq li xtawb'al tz'aqal li tiikilal a'an xraab'aleb' ut xkuyb'al xmaakeb' li xik' neke'ilok qe ut li neke'b'aanunk maa'usilal qe. Xb'aanunkil usilal reheb' us ta ink'a' raj xk'ulub'eb'. A'an tz'aqal a'in li naraj naxye xk'utb'esinkil li xtiikilal li xch'ool li Qaawa' Dios. Ma yooko chixb'aanunkil a'an laa'o? K'aru li yooko chixk'utb'esinkil rik'in li qab'aanuhom, rik'in li qach'ool, rik'in li qab'eenik sa' xb'een li ruuchich'och' a'in? Chanru naq tooruuq xtawb'al ru chixjunil a'in rajlal kutan ut toowulaq jo' li Qaawa' Dios? A'in naraj naq taqakanab' xk'oxlankil qib' qajunes qib' ut xk'oxlankil rixeb' eb' li juntesal. Li Dios taxaq chik'ehok li qakuyum, a'an taxaq chitenq'anq qe chixtaaqenkil ut chixk'utb'esinkil lix tiikilal lix ch'ool. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qatzolb'al a'in. Li Dios chi'osob'tesinq aawe, junelik b'oqb'ilat re naq too'aawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.